Пӗлсе, ӑслӑлӑх хушнӑ пек ҫитӗнтерсен пахча ҫимӗҫ калӑпӑшлӑ тупӑш парать. Ял хуҫалӑх аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ, вун-вун ҫул ӗҫлекен Альдеевская агрофирмӑра ҫакна тахҫанах туйса илнӗ. Сӑмахран, кунта сиен кӳрекен кӑпшанкӑсене пӗтермелли майсене лайӑх пӗлеҫҫӗ. Малашне предприяти ку енӗпе аталанса ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Агрофирмӑра ҫулталӑкне 11 пин тонна яхӑн пахча ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Хӑяр, помидор, баклажансене тухӑҫлӑ та тирпейлӗ пуҫтарса илес тесен нумай вӑй хумалла. Калӑпӑр, теплицӑра ӳсекен хӑярсене пыл хурчӗсем шӑркалантараҫҫӗ. Вӗт кӑпшанкӑсене те кунтах ӗрчетеҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫе ҫитӗнтернӗ чухне пире сиен кӳрекен кӑпшанкӑсем питӗ нумай. Вӗсемпе тупӑшма эпир усӑллӑ кӑпшанкӑсемпе усӑ куратпӑр. Ҫак усӑллӑ кӑпшанкӑсене пӗтӗмӗшле пирӗн хамӑрӑн биометод тетпӗр ӗнтӗ, биоцех тивӗҫтерет. Пӗтӗмӗшле ҫак усӑллӑ кӑпшанкӑсене биоцехра хамӑр хамӑрах ӗрчететпӗр. Ҫак тӗрлӗ тӗслӗ усӑллӑ кӑпшанкӑсене эпир малашне те биоцехра хамӑрах тата ӗрчетсе, пысӑклатса пыратпӑр. Агрофирмӑра хурт-кӑпшанкӑсене ӗрчетмелли лаборатори хута яма палӑртнӑ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене сутлӑха кӑларса вырӑнти хуҫалӑхсене хуртсемпе тивӗҫтерӗҫ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви предприятие аталанма пулӑшу программи те йӗркеленӗ. Хурт-кӑпшанкӑсене ӗрчетмелли ҫурт строительствин тӑкакӗсене саплаштарма 30% субсиди парӗ. Санкцисем туни ҫӗршыври хуҫалӑхсене ҫӗнӗлле аталанма хистет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов.